Башҡорт теле дәресен дауам итәбеҙ. Алдараҡ беҙ һеҙҙең менән ошондай һөйләмде төҙөп, дәфтәргә яҙып ҡуйғайныҡ. Тышта көслө ямғыр яуа. Яуа предметтың хәрәкәтен белдергән һүҙ, шуға башҡорт телендә ул һәр ваҡытта тиерлек һөйләмдең иң аҙағында яҙыла һәм әйтелә. Дәфтәрҙәрҙә яҙғанығыҙҙы тикшереп алайыҡ. Тышта көслө ямғыр яуа. Һөйләм ҙур хәрефтән башлана, аҙағында нөктә ҡуйыла. Ә хәҙер ошо уҡ биттәге үлән тип яҙылған һүҙҙе 2 тапҡыр ҡабатлап, матур итеп яҙып ҡуйығыҙ. Был ваҡытҡа видеоны паузаға ҡуйырға мөмкин. Афариндар, һеҙ тырышып, матур итеп яҙғанһығыҙҙыр. Ә хәҙер ошо һүҙ менән телдәрҙең һөйләмен уҡып ҡарайыҡ. Ямғырҙан һуң үлән үҫә. Моғайын да, был һөйләмдә нимә тураһында һүҙ барғанын һеҙ аңлағанһығыҙҙыр. Шулай уҡ телдәр тағы бер һөйләм төҙөгән. Йәшел үләндә бәпембә сәскәләре күренә. Бына һеҙ иғтибар иткәнһегеҙҙер, яҙ еткәс, ысынлап та, йәшел үлән араһында һап-һары бәпембә сәскәләре матур булып күренеп тора. Ә һеҙ әгәр ҙә онотҡанһығыҙ икән, нимә була ул бәпембә? Мотлаҡ һүҙлектән ҡарап белегеҙ, йәки атай-әсәйҙәрегеҙҙән һорағыҙ. Ә бына бөгөн телдәр эргәһенә уның дуҫы Саша килгән. Саша башҡортса бик яҡшы белмәй, әммә бик тырышып өйрәнә. Ул үлән тигән һүҙҙе ҡарап тормайынса, ошолай итеп яҙған. Үлән. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ни өсөн ул шулай яҙҙы икән? Бөгөнгө беҙҙең темабыҙ ү хәрефле һүҙҙәр. Ү нәҙек һуҙынҡы. У ҡалын һуҙынҡы икәнен беҙ әлифба дәрестәренән үк беләбеҙ. Ә хәҙер ҡайһы осраҡта ү, ҡайһы осраҡта у хәрефе яҙылғанын иҫкә төшөрөп үтәйек. Һүрәттә үрмәксе төшөрөлгән. Ниндәй хәреф яҙырға икәнен аңлар өсөн, иң беренсе был һүҙҙәге һуҙынҡыларҙы ҡарап үтәйек. Ә, нәҙек әйтелә. Шулай булғас, бында беҙ нәҙек яҙырға тейешбеҙ. Йәки һеҙҙеңсә әйткәнсә, башҡортса яҙылырға тейеш. Икенсе һүҙҙе ҡарайыҡ. Сүкеш. Һеҙ иғтибар итеп тыңлаһағыҙ, был һүҙҙе беҙ нәҙек әйтәбеҙ. Шулай уҡ нәҙек икәнен күрһәтеп тора. Шулай булғас, сүкеш һүҙендә хәрефе яҙыла. Артабанғы һүҙҙе ҡараһаҡ, был һүҙ турғай. Турғай һүҙендә ҡалын әйтелә. Шулай булғас, түрғай тип бер нисек тә әйтеп булмай. Турғай тип беҙ ҡалын әйтәбеҙ. Бында яҙыла. Икенсе һүҙ ҡурсаҡ. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Нәҙек әйтәбеҙме, әллә ҡалынмы? Ҡурсаҡ. Көрсәк тип әйтеп булмай. Шулай булғас, бында ҡалын яҙыла. Ә хәҙер дәфтәрҙә эште дауам итәбеҙ. Әле генә әйтеп үткән һүҙҙәрҙе иҫтә ҡалдырыр өсөн беҙ һеҙҙең менән дәфтәргә яҙып ҡуясаҡбыҙ. Ул 30-нсы бит һәм икенсе күнегеү. 2 бармаҡ ҡалдырып, ҙур хәрефтән яҙырға онотмағыҙ. Беренсе һүҙ үрмәксе, икенсе һүҙ сүкеш,
Өсөнсө һүҙ турғай һәм дүртенсе һүҙ ҡурсаҡ. Бында, әлбиттә, яҙма хәрефтәрҙе күрһәтеп булмай. Шуның өсөн иғтибарлы итеп яҙырға онотмағыҙ. Әгәр ҙә кәрәк икән, видеоны паузаға ҡуйығыҙ. Афариндар, тырышып яҙғанһығыҙҙыр. Һәм дүртенсе күнегеүҙе һеҙ үҙ аллы эшләп китергә тейешһегеҙ. Бында тартынҡылар араһына «у»мы йәки «ү» хәрефе ҡуйырғамы? Әйҙәгеҙ бергәләшеп уйлайыҡ. Туҡмы, әллә туҡмы? Бында туҡ, «у» ҡалын. Сөнки туҡ ул сыты тигәнде аңлата. Ә түк тигән һүҙ башҡорт телендә юҡ. Бул, бүл. Бул тигән һүҙ бик һирәк ҡулланыла. Шуға бында беҙ нәҙек бүл дип яҙабыҙ. Алманы икегә бүл, мәҫәлән. Өсөнсө һүҙ мүкме, әллә мүкме? Мүк тигән һүҙ рус телендә осрай. Ул әкиәттәрҙә шундай әкиәт персонажының исеме. Ә мүк башҡортса мох тигәнде аңлата. Тимәк, бында мүк тигән һүҙҙе яҙабыҙ. Шуҡмы, әллә шуҡмы? Шуҡ һүҙе шаян тигәнде аңлата. Ә шуҡ тигән һүҙҙе беҙ бер нисек тә башҡортса әйтә алмайбыҙ. Сөнки «ү» нәҙек, ә «ҡ» менән «ү» тура килмәй. Шуға бында шуҡ һүҙен яҙабыҙ. Был һүҙҙәрҙе үҙ аллы яҙып ҡуйырға кәрәк булыр. Ә хәҙер телдәр менән бөгөнгө дәрестә нимә белгәнбеҙ, шуларҙы иҫкә төшөрөп китәйек. Бөгөн беҙ дәрестә «у», «ү» хәрефле һүҙҙәр яҙылышын белдек. Нәҙек ишетелә икән, «ү» яҙабыҙ. Ҡалын ишетелә икән, «у» яҙабыҙ. Афарин, шуның менән дәрес тамам.